DNITT sei blokeia dokumentu motorizada no karreta ne'ebé motorista sira utiliza hodi viola beibeik lei Kódigu Estrada. Ligadu ho sidadaun balu ne'ebé kontinua viola sinál tránzitu, maka Diretora Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, Maria Antónia hatete, daudaun ne'e DNTT kontinua halo monitorizasaun ba utilizadór transporte iha kapitál Dili, tanba ne'e motorista ne'ebé kontinua viola lei Kódigu Estrada, mak Diresaun Nasionál Transporte Terrestre sei blokeia dokumentu transporte ne'ebé sidadaun sira utiliza. Daudaun ne'e, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre foin mak harii halte 10 ne'e. Entaun, tuir estudu viabilidade, ita sei, iha kapitál Dili sei harii por volta de 50 e tal haltes. I hanesan ha'u dehan tiha ona katak estrada kapitál Dili sei halo alargamentu, ho sasán sira-ne'e hotu, entaun ita seidauk bele tau halte. Ida ne'ebé mak halte seidauk iha, orsida DNTT sei tau sinais de parajen sira atu nune'e bele orienta ona transportes públikus sira para ona iha sinais de parajen sira ne'ebé mak iha ona. Ha'u hanoin, planu DNTT nian, ami la'o ona halo ona monitorizasaun husi parte Comoro nian tesik mai, ita iha sinais de parajen sira ne'ebá, maibé ita presiza muda fila fatin tanba iha fatin balu ita haree katak la favoravel, entaun ita tenke muda fila fali fatin para atu nune'e bele orienta ona transporte públiku sira atu para tuir sinais de parajen ne'ebé mak iha. Ai-ulun sira atu haree, atu aprova uluk lai, depois mak ita bele uza ojek online. Diretora DNTT mós husu ba motorista sira atu kumpre sinál tránzitu ne'ebé iha, atu nune'e labele fó impaktu ba ema seluk nia vida. Ha'u hanoin liga ho ojek online durante ne'e seidauk rejista iha Diresaun Nasionál Transporte Terrestre ne'e, ha'u hanoin. Enkuantu infrasaun ne'ebé Diresaun Nasionál Transporte Terrestre aplika tuir Dekretu-Lei númeru 6/2003 kona-ba Kódigu Estrada, iha artigu 76, regula espesífika ba motorista no kondutór sira atu uza asesóriu seguransa wainhira lori motorizada no karreta iha estrada públiku. Juliana Maria, GMN.